Nraug Zaj tham nkauj Hmoob yog ib txoj neej neeg uas xa tuaj ntawm ib tug niam hluas los yog ib tug viv ncaus muab xa tuaj. Nws kuj hais rau kuv hais tias kom kuv pab muab nws txoj neej neeg no coj los hais rau saum huab saum cua, kom nej cov ua niam ua txiv ua phooj ua ywg thiab ib tsoom mloog tag nrho sawv daws ho nrog nws hnov thiab nrog nws paub hais tias txoj kev hlub nyob rau duab dab ntub npau suav li no yeej muaj tiag tiag li. Yog li ntawd thov nej cov ua phooj ua ywg ua niam ua txiv ho rub lub siab ntuj ntev nrog kuv soj qab mloog seb txoj neej neeg no thaum pib los mus rau thaum xaus seb nws ho yuav los xaus zoo li cas. Yog li kuv kuj zoo siab thiab ua koj tsaug uas koj tseem xa koj txoj neej neeg no tuaj rau kuv muab hais rau saum huab saum cua no thiab. Txawm hais tias kuv ho muab hais tau tsis raug thiab tsis zoo li koj lub siab xav los thov koj thiab tag nrho ib tsoom mloog ho zam lub txim pub rau kuv thiab, ua tsaug. Nyob zoo nej txhua leej txhua tus, kuv yog tus tswv ntawm txoj neej neeg no, zoo yam li ib tug npau suav ua rau kuv xwb, tab sis kho kho kuv lub siab dhau lawm. Yog li hnub no kuv thiaj tau thov Nkauj Hmoob Kaj Siab Channel pab muab piav tso rau YouTube tau khaws tseg ua ib txoj neej neeg. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd yug tau wb ob me nus muag, tsis muaj txoj hmoo nkawd lub neej thiaj li mus tsis kawg. Tshuav wb nrog kuv txiv nyob, tab sis kuv txiv kuj hlub hlub wb heev. Muaj mob los kuv txiv yeej yog tus nres txhua tsav txhua yam tag nrho. Kuv txiv yeej tsis tau ntaus thiab tsis tau cem kom kuv tu siab li, vim kuv yog kuv txiv tus ntxhais hlob thiab yog tus xub tau txoj me kev hlub ntawm ib leej txiv. Lub sij hawm thaum kuv muaj hnub nyoog 9 xyoo, thaum ntawd kuv niam thiab kuv txiv lub neej twb sib nrauj tag lawm, ces kuv twb txawj txawj tu siab thiab muaj muaj kev nyuaj siab lawm. Thaum twg yog kuv nco nco kuv txiv thiab kuv niam ces kuv yeej mus zaum quaj ib leeg. Thaum ntawd yog lub caij peb phav ntawd los peb kuj muaj ib co twm coob coob kawg, yog li peb cov me nyuam yaus thiaj li tau sib yaum nyias tav nyias pab twm es sawv daws mus zov twm ua ke. Nyob rau nram tiaj zaub mas muaj ib qho chaw yeej muaj ib tug niam dej loj me ntsis thiab. Ces peb mus zov twm txog thaum 12 moos, peb los noj su tag, ces peb pheej nyiam nyiam sib tw los mus da dej ntawm tus niam dej ntawd tas li xwb. Tab sis hnub ntawd peb da da dej ua cas kuv cia li hnov ib lub suab hu kuv lub npe, tab sis zoo li yog lub suab txiv neej, ntxim li yog ib tug hluas nraug. Es kuv thiaj nug cov phooj ywg tias, lawv puas yog nej hu kuv na? Nug ib tug dhau tus los lawv tsis muaj neeg paub li. Ces kuv kuj xav hais tias tej zaum kuv hnov yuam kev los yog kuv ua sab ntsej xwb. Kuv txawm nrog lawv da dej ua si ua zom zaws na has, cas kuv sab taw cia li mus chob kiag ib lub pob ntoos mas los ntshav loj loj kawg. Ces kuv thiaj li hais rau kuv ib tug txiv ntxawm tias kom nws pab zov kuv cov twm es kuv yuav rov mus tsev, kom kuv pog qhwv tshuaj rau kuv tso kuv mam rov tuaj nrog nws tav cov twm. Ces kuv los tsev lawm. Ces hmo ntawd kuv cia li npau suav tias muaj ib tug hluas nraug mas zoo zoo nraug. Kuv tsis tau pom dua nws li, txawm los hais rau kuv hais tias, pas tas koj da dej es ntoo chob koj sab ko taw ntshe mob mob heev lawm os. Kuv txawm teb nws tias, mob thiab mas, es koj yog leej twg? Nws teb kuv tias, koj tsis paub kuv, kuv twb nrog nej da da dej ntawd thiab, tab sis koj tsis pom kuv xwb. Ces kuv txawm tias, los, es koj nyob qhov twg tuaj thiab koj npe hu li cas? Nws tsis kam qhia kuv li, ces nws pheej kov kov kuv sab ko taw. Ces nws hais hais lus rau kuv, ces wb txawm tham tham lus ua si. Ces kuv pog ho sawv los tsa kuv ua tshais noj lawm. Ces kuv sawv los mas cas zoo li kuv cav xav xav yog tus npau suav ntawd thiab. Ces ua tshais noj tag, peb kuj rov mus zov twm lawm. Nyob rau ntu ntawd mas kuv mob mob ko taw ces kuv yeej tsis mus da dej li lawm. Ces kuv mus zaum sawv saib lawv da dej xwb, vim peb lub zos los kuj muaj me nyuam yaus coob coob thiab. Ces kuv pheej xav xav seb puas pom tus hluas nraug uas kuv npau suav ntawd, tab sis tsis pom li. Ces kuv mam li xav tias, ua cas kuv ruam ua luaj, ntawd yog npau suav xwb, yeej tsis muaj tiag. Los tau ib ntus tom qab kuv sab ko taw kuj zoo lawm, ces hnub ntawd peb rov mus zov twm dua. Tab sis cov twm ho hla dej mus noj zaub rau sab ntug dej sab tid lawm. Ces kuv tus txiv ntxawm txawm hais rau kuv tias kom kuv kwv dej es mus tav cov twm nyob rau sab tid rov los. Ces kuv txawm kwv dej mus txog tom plawv me ntsis, ua cas zoo li leej twg tib kov kuv sab plab hlob. Ces kuv ceeb ib plhaw kuv poob siab nthav, ces kuv cia li lem kiag ceev ceev rov qab ua luam dej rau sab tim ntug lawm. Ces kuv txawm tsis kam kwv tus dej mus tav cov twm sab tid los lawm. Ces kuv tus txiv ntxawm mam li mus tav cov twm. Kuv kuj xav tias ntshe yog peeb xwb, kuv kuj tsis qhia rau cov laus li thiab. Peb twb zov zov cov twm los tau ib ntus, tsis ntev txawm txog lub caij ntuj nag, ces dej loj loj lawm peb thiaj li tsis mus zov twm lawm. Ces ntu ntawd kuv mus pw mas kuv pheej ua npau suav pom tus hluas nraug ntawd, nws tuaj tham kuv tas li xwb. Nws hais rau kuv hais tias, cas koj tsis tuaj mus zov twm li lawm? Kuv teb nws hais tias twb yog dej loj loj es peb thiaj li tsis tuaj mus zov twm lawm. Ces nws txawm hais tias, hnub i ntshe kuv ua koj ceeb lawm pob, twb yog kuv xav xav nrog koj ua si es thiaj li ua rau koj ceeb lawm. Ces kuv thiaj li nug nws hais tias, hnub twg no? Kuv twb tsis nco qab lawm. Ces nws tias, tsis nco qab lawm los tsis ua cas. Nws tias kom kuv nrog nws mus saib lawv lub tsev. Tab sis kuv hais tias kuv tseem me me, kuv tsis tau paub tham hluas nraug, es mus tsam nws ua phem rau kuv, ces kuv tsis kam nrog nws mus. Kuv cia li tsim hauv npau suav los lawm. Nyob rau ntu ntawd ces kuv cia li kho kho siab, pheej nco nco txog nws lub ntsej muag tas li xwb. Cas nyob rau xyoo ntawd kuv pheej tsis tshua xis neej thiab, ces kuv yawm txiv thiaj li tuaj ua neeb kho kuv tag, ces txij ntawd los kuv cia li tsis npau suav pom nws li lawm. Txog caij kawm ntawv peb rov qab mus kawm ntawv zom zaws. Thaum lub sij hawm ntawd kuv hnub nyoog twb muaj 10 xyoo los yog 11 xyoos ntawd lawm. Kuv pab tau kuv tsev neeg lawv ua liaj lawm, thiab txog lub caij zov twm los, kuv cia li tsis tau nrog lawv mus zov twm li lawm, vim kuv mus pab kuv tsev neeg lawv ua liaj ua teb lawm. Los rau thaum xyoo 2012 nyob rau hmo ntawd, peb twb noj noj hmo tag lawm. Cas zoo li kuv twb nco tau tias kuv twb los mus pw lawm, cas kuv txawm rov qab ua npau suav pom tus hluas nraug ntawd dua. Zoo li zaum no pom nws mas thiaj txawj yog pom tseeb tseeb heev, nws zoo nraug heev li. Nws hais rau kuv hais tias kom kuv qi muag, es nws yuav coj kuv mus ncig, thiab coj kuv mus saib qhov chaw uas zoo zoo nkauj uas kuv tsis tau pom dua li. Kuv txawm qi muag thiab ua li nws hais, ces kuv cia li nrog nws mus ua si ntev loo lawm. Kuv cia li dawm kiag ib lub pob zeb, kuv ntog kiag kuv tsim los na has kuv ho nyob pem hoo maum lawm xwb. Kuv tus phauj mam li qhia rau kuv hais tias, twb yog kuv pw pw es kuv cia li tuam tes tuam taw, zoo li neeg feeb tsis meej lawm, lawv thiaj li coj kuv tuaj mus hoo maum. Thaum ntawd kuv mam xav kiag rau kuv lub siab hais tias, ua lawm, zaum no es kuv yuav ua li cas lawm? Kuv thiaj piav kiag rau kuv pog. Ces zaum ntawd kuv pog lawv thiaj ua neeb kho thiab saib kuv tag lawm, lawv yeej tsis qhia kuv ib los li hais tias yog kuv ua li cas lawm, tias yog tim dab tsi li. Ces lawv kuj ua neeb kho kuv, kuv kuj zoo lawm. Twb los txog rau xyoo 2015, ces kuv ho mam rov npau suav pom nws, tab sis mas nws nyob deb deb ntsia kuv xwb. Kuv hais lus rau nws los zoo li nws kuj chim chim, es nws tsis xav teb kuv li. Kuv txawm mus tuav kiag nws sab tes, cas nws cia li muab kuv khawm kiag. Kuv xav tias ua ib txwm sib ntsib nws twb tsis ua li no li, ces kuv txawm ntsia nws, mas nws zoo zoo nraug kawg li. Thaum ntawd zoo li nws kuj loj tiav hluas lawm thiab. Ces wb tham tham lus ua ke, kuv cia li tsim los lawm. Ntu ntawd kuv rov kho kho siab heev. Kuv thiaj piav rau kuv ib tug phooj ywg tias, cas kuv pheej npau suav pom nws tas li xwb. Kuv tus phooj ywg txawm hem hem kuv tias, tsam yog hluas nraug zaj tuaj tham kuv no. Kuv cav ntshai ntshai thiab, Ces thaum ntawd peb ho ua ib thaj neeb loj loj kho peb tsev neeg tag. Ces txij thaum ntawd los kuv cia li tsis npau suav pom nws li lawm. Tab sis yog thaum twg kuv rov mus pom qhov chaw uas peb pheej dab dab dej ntawd mas kuv kho kho siab, txawm tsis npau suav pom nws lawm los qhia ncaj ncaj hais tias kuv yeej tsis tau hnov qab nws li. Nws lub me ntsej muag zoo li cas los kuv yeej tseem nco tau tag. Twb los txog rau xyoo 2018, kuv kawm ntawv nyob rau hoob mos 7 lawm. Thaum ntawd kuv txiv wb sib hais ib qho lus wb tsis sib haum, ces kuv txiv txawm cem kuv ob peb los, hais tau ob peb los uas kuv txiv yeej ib txwm tsis tau hais dua li, ua rau kuv tu tu siab kawg li. Ces kuv quaj quaj kuv txawm khiav mus zaum nram ntug dej quaj quaj. Xav txog kuv niam kuv ho sawv seev ob peb los tias, ab, nyob los nyuaj npaum li no ces cia kuv npau pas rau hauv hav dej no seb kuv ho puas yuav tuag ne, es thiaj li tsis lwj lwj siab lawm. Tab sis thaum ntawd kuv niam uas yog niam tshiab no, nws ho tuaj nrhiav tau kuv ces nws ho rov coj kuv mus tsev lawm. Txij ntawd los ces kuv cia li pib mob kuv lub duav thiab pib mob muaj caij, zoo li kuv mloog kuv tus kheej cia li qaug qaug zog lawm zuj zus. Lawv yus txiv txawm hais tias cem cem yus tag los lawv yeej hlub hlub yus li qub os mog. Kuv txiv thiaj li mus nrhiav tau ib tug txiv neeb tuaj ua ib thaj neeb kho kuv. Cas los txog lub sij hawm thaum uas kuv kawm ntawv tiav kiag mos 7, kuv twb mus kawm ntiav nyob rau hauv nroog Vias Cas lawm, cas kuv cia li pib rov npau suav pom nws dua. Tab sis kuv npau suav pom nws zaum no, nws kuj tsis ua rau kuv muaj mob lawm. Kuv yeej nyob zoo tab sis tsuas yog muaj ntsis kho siab xwb. Yog thaum twg kuv xav txog kiag nws, kuv pw nruab hnub hmo ntuj los kuv yeej npau suav pom nws los nrog kuv nyob, los nrog yus pw tham lus ua si tas li xwb. Ces muaj ib hnub kuv hnov tau tias zoo li kuv tsis tau luag lawm, vim kuv me siab hais tias ua cas kuv yuav npau suav pom nws heev ua luaj li. Puas yog tias nws yuav nrog kuv nyob li no mus li? Ces kuv thiaj li txiav txim siab hu qhia rau kuv txiv, tham kuv cov npau suav rau kuv txiv tag ces kuv txiv thiaj li kom kuv los tsev es los ua neeb ua yaig rau kuv tso kuv mam rov mus kawm ntawv dua. Ces zaum ntawd kuv thiaj li los pem tsev, ces kuv txiv lawv thiaj ua neeb kho kuv tag ces kuv thiaj rov qab mus kawm ntawv lawm. Kuv rov qab mus kawm ntawv zaum ntawd ces kuv cia li tsis npau suav pom nws lawm. Cas kuv twb kawm kawm ntawv tau ib tog xyoo, ces ho txog lub caij phav, ces kuv thiaj li rov qab los pem tsev. Muaj ib hnub kuv txawm mus pab kuv tus txiv ntxawm nkawd ua nkawd daim teb. Los txog tsev yav li ntawm 5 moos tsaus ntuj ntawd, ntawm peb zos ho muaj ib tug me nyuam dej, tab sis nws ho los mus tshuam rau tus dej uas peb pheej nyiam nyiam mus zov twm es peb mus da da ntawd. Chob chob kuv ces kuv txawm caum lawv mus da dej nram tus dej me ntawd, tab sis ho ncaj hnub niag uas kuv coj khaub ncaws thiab. Kuv mus da tus dej ntawd los tau ib tag kis kiag xwb, ces ho cia li mob kuv lub duav mob lwj mob liam li, ua rau kuv tej ko taw yeej cia li tsis ua hauj lwm li lawm. Kuv mam li xav xav thiab ntsuas kiag tau tias ntshe yog vim kuv mus da tus dej ntawd los. Ces hmo ntawd kuv thiaj li kom kuv pog coj kuv wb mus saib ib qho me tsawv, saib kuv seb yog ua cas ho mob kuv lub duav mob ua luaj li, muab tshuaj rau npaum cas los zoo li tsis haum thiab tsis zoo li. Cas wb mus txog ntua tim tus niam poj saub, yog li tus niam poj saub ntawd nws thiaj li pab saib kuv, ces nws ntsia ntsia kuv yam li nws pom dab tsi lawm. Ces nws txawm hais kiag rau kuv hais tias, tuaj zaum no koj tuaj saib rau koj puas yog? Ces kuv txawm teb tus niam poj saub ntawd hais tias, yog kawg os. Kuv thiaj piav rau nws tias, kuv mus da dej los es kuv cia li zoo li no lawm, cuag nkaus li dab tsi muab kuv lub duav lov lawm xwb. Nws thiaj li ke saib ke noog kuv, nws thiaj tias puas yog koj muaj ib tug hluas nraug pheej tuaj tuaj tham koj hauv npau suav? Ces kuv thiaj li teb tus niam poj saub hais tias, yog kawg, tab sis twb ntev lawm. Nws thiaj li hais rau kuv hais tias, Me ntxhais, koj tus hluas nraug no mas nws yeej pom koj los ntev ntev heev lawm li na. Nws yeej nyiam nyiam koj heev, koj mus quaj tsawg zaus nram hav dej los nws yeej pom koj tag. Ob hnub yav nram ntuj qub qab, lawv twb npaj tuaj yuav koj lawm xwb, tab sis muaj cov neeg mus ua sav lawm xwb, es lawv thiaj li khiav qhov chaw ntawd lawm, thiab koj mus kawm kawm ntawv rau nram ub lawm, es lawv nrhiav tsis pom koj lawm. Tab sis koj rov mus da tus dej ntawd, es nws thiaj li rov qab taug tau koj tus ntxhiab lawm. Zaum no mas lawv yuav rov tuaj dua. Ces kuv pog thiaj li hais rau tus niam poj saub ntawd hais tias, Es yuav ua li cas no? Ces tus niam saib yaig ntawd thiaj li hais tias, Txij no mus txwv tsis pub koj mus da tus niam dej ntawd ntxiv lawm. Thaum ntawd cas kuv hnov mob kiag kuv lub siab ib teg, zoo yam li uas yus yuav plam ib tug neeg twg los yog tias yuav tau ncaim tus neeg uas hlub hlub yus, yam uas yus ib txwm twb tsis tau paub dua li. Ces zaum ntawd lawv tseem muab tawm teem thiab ua neeb kho kuv tag, muab kuv daws npe los yog pauv npe lawm. Cas nyob nyob tsis ntev tom qab no, muaj ib hmo kuv kuj rov qab ua npau suav pom nws dua thiab, thiab txawj yog hnov tau tias mob kuv lub siab tshaj plaws li, thiab nws quaj quaj rau kuv heev. Nws hais rau kuv hais tias, Cas kuv niam tos tos koj los tau 10 lub xyoo no, es kuv twb nrhiav koj rau qab dej qaum dej xwb los cas koj niam yuav siab phem rau kuv ua luaj? Es zaum no kuv mus lawm ces kuv yuav tsis los kom koj pom kuv ib zaug ntxiv li lawm. Tab sis kom koj nco ntsoov hais tias kuv yuav nyob ntawm koj ib sab li no, tos koj kom txog hnub koj txoj sia tu, ces hnub ntawd koj yuav yog kuv tus os. Ces kuv quaj quaj xwb, kuv twb hais tsis tau ib los li cas rau nws li. Nws thiaj li muab kuv khawm thiab puag kiag rau hauv nws lub me xub ntiag. Ces kuv cia li tsim los lawm. Thaum kuv tsim los, kuv mam xuas kuv lub tog hom ncoo, kuv lub tog hom ncoo ntub tag li. Ces txij ntawd los ces cia li zoo li muaj dab tsi ua rau kuv lub siab, kuv cia li ua ib siab lawm. Tab sis yog niaj hnub niam no, yog tej thaum xav txog mas yeej tseem kho kho siab zim xwb. Yog yuav muab hais los ces twb tsis tau pom nws tus tiag tiag li, tsuas yog ntsib hauv tus duab dab ntub npau suav tas li xwb. Tau los sib paub sib hlub hauv tus npau suav txwm nkaus tau 10 lub xyoo os me leej nus. Ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus uas nej tseem los pab mloog kuv txoj me kev npau suav uas kho siab no thiab. Yog li ntawd kuv txoj me neej neeg nraug zaj tham nkauj Hmoob los xaus li no xwb. Vam thiab cia siab hais tias nej yuav pab txhawb nqa kuv mus ntxiv lawm tom ntej thiab, ua tsaug.